My people, this one loud o. Dem say wahala no dey finish for chamber. Una no dey see wetin we dey hear like this so. Make una come hear something. Juju Austin, Sarah Matthews, ex-bestie, dem don wan drag their leg come out legelege o. Dem wan drag am come out again, burst the internet. No be small thing. Una know wetin don dey go on ever since when Sarah Matthews come out talk say Juju Austin dey hold am money. Say that money, e no go let am go like that. Say Juju Austin must pay her money. If she no pay her money, e no go set am free. No be small thing, e be like person wey e dey for inside bondage o, on top of the 1 million. A lot of people come talk say as e be like this, dem say as Naija, 1 million no be children mate o, make e draw Judy Austin, make e pay am im money. Say if e no fit, make e still meet im own, is it Abingo or wetin e give am, make e still pay im money. No be small thing, my people. I say make una hear o. The voice note wey e just dey go on for the media space up and down, I say floor don scatter like this. This matter go tough. Wahala, wahala no dey finish o. Ewo, chamber don dey tear into pieces. Make una come see something. I say make una leave una, make una hear some gist o. Sarah, Sarah. First of all, before m kwuo anything further, you need to come back with an apology on all those things you typed for me here. If there's something mmadụ that one, even if that's what you believe, even if that's what you believe, even if na i chesi ya nnọọ ihe niile ị type, ọ bụrụ that's exactly what you believe in your heart of hearts, that that is what is happening, you don't even say it. Instead, you take action. That's how it's done. But the problem bụ na ị da ata okwu arụ. And then gị nwa ga-ebu ụzọ chọọ okwu. Then gị nwa ga-ebekarịkwa akwa. For you to even use my sister na your narrative simply means that na ị nwere one thing, ị ghọtara ofu mkpụrụ ihe m kọ. That's why mụnwa ji feel kịta the need to explain myself again. For you to even use my sister the way i si wee tinye ya, it simply means na ị ghọtara ofu mkpụrụ ihe m kwu. This Juju Austin, abi the Mongaloo, whatever she call herself, na you dey hold person money. Na you still dey tell the person say until he give you apology, he no go pay. You need apology first before you go pay am money. Hey, wey, Juju Austin, na so you be? Make una see something o. Person wey e enter person home with backyard, na im still get mind dey tell person wey e dey hold money say make e come give am apology. Na so apology just easy? Hey, this one shockulize me o. I tire for the whole matter. A lot of people come dey talk say Sarah Matthews no dey handle this situation well the way they want am. She say she just dey handle am with levity anyhow. I said, why? This girl, you know her very well. You know her house. If at all you no know her house, you know how to handle am. They say make you take am up to court so that she go pay the money, so that she go learn the hard way. A lot of people come begin dey drop their opinion onto this matter. Hey, wey. Kai, Sarah Matthews. They say this one, so when Abino, abi wetin una call am, breasted Goliath, come begin dey speak like see say e voice dey crack, like see say e take frog put for there. They say why e no even dey speak English sef? Una know say English dey hard na. Why una dey do like this now? English dey hard. Una wan make come read newspaper? Abi una wan make e come carry paper again, come dey read am? Hey, wele. No be small thing. No, no, English is logo. English na you just estimate. She wan try go that area. My own be say Sarah no more, and she should be careful before they kpai her, because she knows many dirty and secret of Juju Obasi. No be lie. Una know say these two people don dey together. They don run things together as a friends, as bestie bestie for Person to come begin carry him chest, use hand dey beat him chest, dey stand for am, dey say, ah, if the bestie say do this, you go do this. Una no know the length wey dem don waka. Dem don waka the length. But Sarah Matthew come see say that way no come favour am. Na he come begin dey run kitikiti. Come dey run katakata. Na wow. People don dey advise Sarah Matthew say make e dey careful of this Juju Austin. Say Juju Austin na no go area. This one Judy is coming down to pet Sarah. It's like Judy knows Sarah has her own other secret, so she is training with caution. Please, oh, they should confess and expose where they took Kabili photo to. Na so, na that one we wan hear. Na im be our main koko, where una carry Kabili to and how una do am. Why is she always speaking a stupid language? Why can't she come up with English language so that everybody will understand her? Shit, Judy is an emotional blackmailer. See how she is talking. Imagine talking small small so that you have pity on her. Judy foolish. She demand apology on top of Sarah money. Na where dem for dey do that one? Na where dem for dey run that one? Which kind apology be that? Hey. Na wow. Matter don full everywhere. They say everywhere don burst now. Tire don burst o. Because as e dey be like this, Juju Austin, some people say she not ready to pay the money. E wan make Sonia do the needful. She not ready at all. E don use hand take hold chest, use hand beat chest. She no wan pay. Hey, to free Yul so that Yul can return his wife. She even joined it with a video of a man that recovered after 30 years of being under his sperm. Asked the wife and children to leave his house that does not recognize them. She told Juju Ekwensu to break that bottle she caged Yul, that Yul need to go back to his family, that Juju Ekwensu will be disgraced if Yul recover by God's grace. What Judy cannot do does not exist. Very heartless being, very dirty from a marine wood that can to scatter movie industry and mission is to buy and destroy. Her conscience is so dirty in human form. She had her own kingdom in the marine world. Na wow. Wahala be like bicycle tire wey dem dey drive wey no gree move. Juju Austin, na so you be? Na this one you come take come again.